Qeqqata Kommuniani takornarialerinermi suliaqartut 2019-imi novembarip naalernerani Sisimiuni isumasioqatigiissinneqarput Arctic Circle Businessip aaqqissugaanik Jesper Schrøder aqutsisoralugu. Jesperip sulinermini Qeqqata Kommuniani takornarialerisut ulluinnarni attavigisarpai oqaloqatigalugillu tamakkulu soorunamilu inuussutissarsiutini allani ingerlataqartut aamma ilanngullugit oqaloqatigisarnerinilu inuussutissarsiutini ineriartortitsisarneq Arctic Circle Businessip sammisariuartarpaa. Taava maluginikuuara suleqatigiinneq assut aamma qaarsisaraat. Uanga nammineq maluginikuuara, nioqqutissat, misigisassat suunersut aamma siuariartoriaqartartugut tamakkuninnganut assigiiaarpallaalaarami uninngasoorlutillu. Taava koqqissaarnikuuvoq ukiorpassuit. Taavalu amerlanerit nalipajaarpaat qanoq nittarsaaneqartarnersut, qanoq nittarsaasinnaanernut ussassaarutit tamakku taava tamaap taakku aalajangernikkuugakkit ullut pingasut eqqartussallugit. Sisimiuni Kangerlussuarmi Maniitsumilu takornarialerisartut suliffeqarfiillu takornariartitsisarnermut attuumassuteqartartut ulluni pingasuni isumasioqatigiinnerminni sammivaat akunnerminni suleqatigiinnerulersinnaanertik qanoq aaqqissuunneqarsinnaanersoq. Takornarialerisassat tamangajaat aviisip Qeqqata Kommunianiittut suliffeqarfiit marluk inerlugit nunat allamik najugaqarami imeqaluunniit illoqarfik allani. Kisianni Kangerlussuarminngaanniit, Sisimiuninngaanniit, Kangaamiuninngaanniit, Maniitsuminngaanniit, maanna ataatsimooqappugut. Eqqartortussaagatsigit suleqatigiinneq, misigisassat, siuarsassallugit taavalu aamma nittarsaaneq. Taakku pingasut eqqartorniassagatsigit, taamaappoq ullumikkut maanna ataatsimoorpugut. Peqataasut amerlasuut suliffeqarfeeraapput takornariartitsinermik misigisassarsiortitsinermilluunniit ingerlataqartut, taakkulu ilagaat Leif Fontaine. Kuummi eqqaanilu eqalunniartitsineq aammalu aalisakkanik assigiinngitsunik soorlu qeqqat, nataarnat assigisaallu, taakkuninnga sammisaqartitsineq. Taanna aallartisarparput taava aamma ineriartortinniarparput avammut, ukiuunerani upernalernerani avataata tikkuata eqqaanut takusassarsiortitsineq, uumasunik nujuartanik soorlu aaqqilalukkat. Assigisaallu Issittut uumasuinik timmiaanillu aamma takusassarsiortitsineq. Tusarfigeqqaalaariartigilli isumasioqatigiinnut saqqummiisinneqartut. Suliffeqarfeeqqat suliaminnut nittarsaassilluarnissaat qanoq ingerlanneqarsinnaanersoq Visit Greenlandip isumasioqatigiittunut saqqummiuppaa. Oqaluttuarakku qanoq avammut nittarsaaneq ingerlanneqarnersoq Visit Greenlandiminngaanniit, tassami nunarput tamakkerlugu, nunarput sinnerlugu avammut nittarsaassineq ingerlakkatsigu. Kisianni saniatigut aamma qanoq suleqatigiilluta takornarialerisut imaluunniit takornariaqarnermut attuumassuseqartut, taakku suleqatigiilluta aamma avammut qanoq nittarsaassineq taanna oqaluttuaraa, tassami tassani pingaaruteqartorujussuugami soorlu ilaasa oqaatigigaat, pisortaninngaanniit aningaasat pissarsianeqartartut killeqarmata, taamaammat uagut nunatsinni takornarialerisuusugut aamma suleqatigiinneq pitsaasoq atorlugu avammut nittarsaassineq akisuallaanngikkaluartumik ingerlannissaa anguniartarparput. Sisimiut Kangerlussuullu akornanni aqqusineqalernissaa Arctic Circle Roadsimik taagorneqartoq ukiorpassuanngortunilu oqallisigineqartuarsimasoq pillugu Qeqqata Kommuniani kommunaldirektørimut tullersortip saqqummiuppaa. Der har jo i flere år været sat midler af til at starte det projekt op. I første omgang satte kommunalbestyrelsen midler af i 2016 til at anlægge en naturvej, et ATV-spor mellem Sisimiut og Kangerlussuaq. Ukiunimi arlalinngortuni suliniut taanna aallarnisarniarlugu aningaasaliisoqartarpoq. Siullermik 2016-imi aningaasaliisoqarluni kommunalbestyrelsimmi siunnerfigaa Kangerlussuup Sisimiullu akornanni pinngortitami ATV-nut aqqusinissamik pilersitsisoqassasoq. Ukioq mannalu aalajangiunneqarpoq Kangerlussuarmiit Aasivissuarnut sioqqani qallikkamik aqqusiortoqassasoq. Maannalu Inatsisartutigoortumik aningaasaliisoqaqqammerpoq Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aqqusinniorniarnermi pilersaarusiornissamut atorneqartussanik. Ullumikkullu kommunalbestyrelsip aamma pilersaarusiornissaq taanna aningaasaliiffigaa. Taamaammat Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aqqusinniorniarnermut tunngasut sammineqaleruttorput. Så der er mange ting i gang med hensyn til vejen mellem Sisimiut og Kangerlussuaq. Laust Løvstrup oqarpoq. Aasivissuit aamma Nipisat nunarsuarmioqatigiinnit kingornussassatut UNESCO-mit ilanngutitinneqarnikuupput. Sumiiffiillu taakku Qeqqata Kommuniani Kangerlussuup eqqaani aamma Sisimiut kujataatungaani inissisimammata takornariartitsisarnikkut siunissami sunniuteqartussaasoq qularnanngilaq, UNESCO-llu sulisua isumasioqatigiinnut aamma saqqummiissinneqarpoq. Tassani eqqartorpara massakkut una ukioq atorfiniinninngaanniit suut ingerlassimanerlugit. Nunarsuarmioqatigiinnut kingornassassanngortitsisoqaraangat aamma orninneqarsinnaanissaa, tikinneqarsinnaanissaa, takuneqarsinnaanissaa, soorunami aamma paarilluarneqarnissaa isumagisussaagatsigu. Taava taqqamani saqqummiigama oqariartuutigivara massakkut sumut killippugut, taavalu siunissami susoqassava. Takornariartitsisarnerni helikopterit atorneqartarmata nunattalu qeqqani helikopterimik takornariartitsinermut piareersimajuaannarsinnaasumik inissisimasoqanngimmat Air Greenlandimiit peqataasoqarpoq. Nunatta qeqqani takornarialerisut aalajangersimasumik helikoptereqannginnamik Kujataanut naleqqiullugu, Diskobugtimullu naleqqiullugu. Taamaattumik amigaatigisarsimavaa maani soorlu umimmannik piniartitsisut takornarialerisut helikopterimik maani nunatta qeqqani atorsinnaasaminnik peqannginnera kipiluttuunarisarpaat, tassami soorlu umimmanniartitsisartut S-61 atortarpaat, S-61-ilu kisianni annaassiniarnernut allanullu immikkoortitaalluni, taamaattumik arlaannik napparsimasumik angallassippat ujaasisoqarpalluunniit attartuaraluartut atorsinnaannginnera taanna kipiluttuunarisaramikkit. Taamaattumik helikopterimik maani ataavartumik inissisimasumik Kalaallit Nunaat qeqqani ujartuineq tassuunatigut arlaannik naaperiaatigissallugu oqaloqatigiissutigivarput. Isumasioqatigiittunut saqqummiisinneqartut nunani allaneersut takornariartitsisarnermilli misilittagaqarluartut arlallit peqataapput, soorlu ilaatigut Amerikaminngaanneersoq. Amerikaminngaanniit professor takornariaqarnermut tungaatigut peqataanera assut nuannarineqarpoq aamma eqqartugaa uagutsinnut tulluartorujussuugami. Takornariaqarneq siuarsaasarami illoqarfik mikinermi aamma USA-mi. Ukiorpassuit taakku misilittagaqarfiginikuuaat, taavalu aamma adventure turisme taakku taanna pikkoriffigisorujussuuaa aamma ATTA nunarsuarmi adventure traveling peqatigiiffia. Tassani aamma pingaaruteqartorujussuunikuugami taanna arnaq Amerikamiu. Taamaappoq nuannaartorujussuuvoq aamma peqataasut katillugu saqqummiisut 16-iupput nunat assigiinngitsuninngaanneerlutillu. Qeqqata Kommuniani takornariartitsisartut ilarpassui suliffeqarfeeraapput sulisorpassuaqanngitsut arlalippassuillu kisimiillutik ingerlapput assigiinngiiaartitertunik neqerooruteqarlutik. Taakku akunnerminni suleqatigiinnerulernissaat Arctic Circle Businessip isumasioqatigiissitsinermini siunertaraa. Soorlu assersuutigalugu sullitassat nammineq inissaqartinngikkunikkit allanut innersuussinnaallugit. Soorlu takornariassat allanik uagut tunniussinnaasatta saniatigut allanik tunniunniaraangatsigit allanik soorlu immaqa umimmanniartitsisuni imaluunniit allanut suliassat anguniaraangatsigut aporfiit assigiinngitsut pilersoorsinnaasarput ulapaarneq immaqa aamma pisarluni, peqqutaasarluni. Soorlu maani Qeqqata Kommuniani takornariartitsinermi suleqatigiilluni qanimut taanna ineriartortitassaavoq, immaqa oqarsinnaavunga ukiuni kingullerni aatsaat ineriartorneq aallartissimavoq, taava suleqatigiissinnaavugut siunissami suli pitsaanerusumik, soorlu tikisitsigutta taava allanik soqutigisat eqqarsaatigalugit allat ingerlataanik, ingerlataanut tunngasunik kissaateqartoqarpat aamma taakkununnga taava iluaqutaasinnaasumik takornariaq ingerlateqqissallugu suleqatigiissutigisariaqarparput. Soorlu Kangerlussuarminngaanniit turistit Sisimiunukartut imaluunniit Qalipaat qanoq taama suleqatigisinnaanerluta, tassani taakku aamma eqqartorneqarput. Takornarialerisartut nalunnginniassagami kikkumaniittumiinnersut, kikkusumiinnersut taava qanoq ingerlateqqissinnaasaneraat, misigisassat suusanersut. Aamma takornariassat tassanngaannaq aalajangerataarsinnaasaramik unngarusarpunga una misigerusuppara. Taava tamakkua misigerusutaata tassa piviusunngortinniarnissaanut suleqatigiinneq annertunerussuaq nunatsinni atorsinnaavoq. Immaqa Immaqa takornariassat ilaatigoorarluta pilernguttoortannguatsiaratsigit. Takornariat maanngaraangani nalunngippajortariaqarami suut misigisassaanersut. Taava erserinnerusariaqarami, taamaappoq oqaloqatigiinnerusariaqarpugut, taava nittarsaagaangatta ataatitut nittarsaasariaqaratta. Ataasiakkaarluta mikisuaraalluta nittarsaaniarsarigatta iluaqutaanaviannginnami, taava taannartaa tungaatigut pingaartorujussuuvoq. Mikisuaraagaluarluta amerlasuugutta, taava nittarsaagutta ataatitut iluaqutaasorujussuusimaarpara. Saniatigullu aamma aatsaat oqaasigisakka soorlu niaqqutissat suusinnaanersut, misigisassat suusinnaanersut. Imaanngilaq soorlu suliffeqarfik takornarialarisartoq, mikisuaqqat sapaatip akunneri tassa iligiinnavianngilaat. Taava nalunngittariaqarpaat kikkut angerlarteqqissaneraat, qanoq pitsaanerpaamik misigisaqartissinnaanerippput. Tassami takornariaqarneq ineriartortinneqassappat suleqatigiinneq, susassaqaqatigiit akornanni taanna ineriartortitassaavoq suli. Taamaattumik qujanarpoq maannakkut. Taamatut ataatsimeeqatigiinnerup anguniagai suusut paasillugit, tassalu aamma suleqatigiinneq qanoq pisariaqartigisoq tassani paasivarput. Sumiiffiit ilaanni suleqatigilluarput, kisianni sumiiffiit ilaanni allani aamma immaqa pitsaanerusinnaavoq, tassami oqarnittut kisimiilluni ila taanna aamma uagut neqeroorutigaarput taakkununnga suliffeqarfeeqqanut mikisunut, ajornakusoortorujussuuvoq kisimiilluni avammut nittarsaassineq. Taamaammat suleqatigilluarsinnaagaanni oqaloqatigilluarluni angusassat annertunerujussuugamik, taamaammat uagut soorlu nittartagarput atorlugu, tassami nunarsuarminngaanniit tamaninngaanniit nittartakkatsinnut isertartut amerlasoorujussuugamik taanna atorluallaqullugu neqeroorfigisarpugut suliffeqarfeerannguit mikisut aamma uagut aqqutigaluta avammut nittarsaassisinnaanerat. Una neriuutigivarput mittarfimmi susassaaleqissanngitsut assersuutigalugu Kangerlussuarmi imaluunniit maani soorlu hotelimiliini arlaanni, unnuisarfiit arlaanni uninngarujoortoq nalulaarlugu susulerissanersoq. Neriuutigivarput nioqqutissat misigisassat suusinnaanersut ataatsimoorlutik saqqummiunnerulissagipput. Taamaammat kissaatiginartorujussuuvoq taanna suleqatigiinneq suli annertunerulersinnaasoq. Taamaalilluni aamma ataasiakkaat avammut saqqummersinnaanerat aamma periarfissaginnerulertarami. Aamma nalunngilara aamma ullumikkut taanna atuutereerpoq kisianni oqarnittut amerlasuut nutaat takkunnikuupput aamma taakku paasisariaqarpaat Visit Greenland qanoq atorsinnaallugu. Takornariaatigalutik misigisassarsiortartut imaluunniit piniariartitsisartunik ilaqarlutik piniariartartut ilarpassui helikopterimik attartortarmata nunattalu qeqqani helikopterimik atoriaannagaqanngittarnera maani eqqartorneqartunut ilaavoq. Air Greenlandip helikopteriutai Avannaani Kujataanilu nalinginnaasumik inissisimasarput nunattalu qeqqaniitinneqartoq sillimaniarnermik piareersimasuutigineqarluni. Taamaammat piffissap ilaatigut piniariartitsisartunit attartorneqariaannaasarani. Nalunngilagut tiimit qanoq amerlatigisut umimmanniartitsisartut atortaraat, kisianni helikopterimik inissiinissamut amigaateqarami, taamaattumik uagut takkulluta oqarfiginagit imaaliussaasi, imaaliussaasi, assagut ammaappagut oqarfigalugit arlaannik tuniniarsinnaasanik maani Sisimiuni Maniitsumi Kangerlussuarmi peqarpaat, taava helikopterip tamaani tiiminik amerlasuunik pissarsivigineqarsinnaasaanik taamaalilluni isumannaarlugu helikopterimik maaniittoqarsinnaanissaa. Tassa helikopterit Avannaaniittut imaluunniit Kujataaniittut arlaat takornarialerisunit atorneqarsinnaanerat periarfissaareeraluarpoq. Tamannali pilersaarusiugaasariaqarluni helikopterimik attartorneq akikitsuinnaanngimmat. Oqariartuutigivarput maani Kalaallit Nunaat qeqqani helikopterimik inissiissagutta soorunami helikopterip inissinnerani aningaasartuutissatut matussutissaqarnissaa aqqutissiuunneqartariaqartoq, tassa imaappoq takornarialerisut tiiminik aalajangersimasunik isumannaallisaatitut tunniussissapput imaluunniit oqarlutik ukiup imaluunniit piffissap uuma ingerlanerani tiimit taama amerlatigisut ilissinnut tunniussinnaavagut. Taava taannalu uanga taava angerlaallugu naatsorsortussaassavarput ilumut akilersinnaanersoq uagutsinnut. Helikopterip ulapiffiata nalaani kikkut tamarmik helikopterimik attartorusuttarmata tassa aasaanerani. Taamaattumik uagutsinnut pingaarnerpaagami piffissami tassani kikkut pisariaqartitsineruppat taamatut ingerlatsiniassagutta. Soorlu AS350 Ilulissaniittoq imaluunniit Nuummiittoq atornialeraangamikku Nuumminngaanniit imaluunniit Ilulissaninngaanniit nunatta qeqqanut ingerlatinnera uterneralu arlaata akilertussaavaa. Kisianni imatulli suleqatigiillutik ataatsimoorlutik oqarsinnaagunik piffissami tassani uagut helikopteri atorusupparput. Taava taamaalillutik aningaasartuutaa avillugit pisinnaagunikkit tamanut akikinnerusumik pisinnaassagaluarami tamattalu qungujulalluta aniartorsinnaassalluta. Kangerlussuup eqqaani takornariartitsisartut, misigisassarsiortitsisartut piniariartitsisartullu siunissami suliaat annertunerulissasut qularnanngilaq, Kangerlussuummi eqqaani ATV-nut aqqusinniornissaq piviusunngoraluttualerpoq. Det er vores forventning, at vi starter med at bygge en naturvej næste sommer, og vi bygger en rigtig vej til Aasivissuit, eller mod Aasivissuit næste sommer. Naatsorsuutigaarput pinngortitami aqqusiassaq Aasivissuarnullu aqqusiassaq aamma aallartissinnaassasoq, kiisalu Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aqqusinniassaq pilersaarusiorlugu aappaagu aallartinneqarsinnaalissasoq. Også til næste år. Kommunaldirektørimut tullersorti Lars Løgstrup oqarpoq unalu immiussaq 2019-imi immiussaammat aappaagumik oqarnerani ukioq 2020 pineqarpoq. Larsilu nangippoq. Der er både en stor forventning fra erhvervslivet, turistbranchen om, at den nu endelig kommer, men også at de er klar til at udnytte de muligheder, som en vej medfører. Inuussutissarsiornermik suliaqartut takornarialerisullu naatsorsuutigisorujussuugaat kiisami piareersarneqalissasoq aammalu aqqusinniortoqarneratigut periarfissanngorumaartussat atorluassagaat. Nioqqutigineqarsinnaasut assigiinngitsorpassuit amerlapput, takornarianut tuniniarusutaat annertunerusumillu pilersaarutigineqarpoq unnuisarfiit, hotelit illuaqqallu aningaasaliiffiginiarlugit. Og der er også planer om større investeringer i hoteller, hytter og lodges. Lars Løgstrup oqarpoq. Pinngortitamili ATV-nut aqqusinniornissaq mianersorfissaqarpoq. Aasivissuit aamma Nipisat UNESCO-mi nunarsuarmioqatigiinnut kingornutassanngortinneqarmata ilimagineqarpoq taakkununnga takornariarumasartussat siunissami amerlissasut. Kommunip pilersaarutigisaatut Aasivissuit tungaanut ATV-nut aqqusinniortoqarniarpoq, nunalu tamaaniittoq kingornussassanngortitaammat. Tamaani mianerisariaqartut UNESCO-p suliaqartitaata isumasioqatigiinnut makkununnga saqqummiuppai. Tassa taannaqqissaaq pillugu ippassaq saqqummiigama aamma oqariartuuteqarpunga una paasitikkusullugu. Takornarialerisut piumasaat tamaasa uagut aaqqissuuttussaanngilagut. Uagut una nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngortitaq paarisussaagatsigu. Paarinngikkutsigit kingornussassanngortinneqarnera soorunami peerneqarsinnaavoq. Taamaammat tassani oqaluttuarivara. Takornarialerisut atorniarpassuk qanoq ineriartorteqqissanerlugu, taavalu soorunami aamma oqariartuutigalugu atorniarunikku paarisariaqaraat. Taamaammat oqaluttuuppakka aamma ukiuni marlunni tulliuttuni utaqqiisaasumik suliamik ingerlatsitsissasugut Nipisani Aasivissuarnilu ineriartortitseqqissalluta. Tassanilu ilikkakkagut ukiut marluk uku ingerlareerpata ukiut pingasut tulliuttussat tassani qanoq aamma ineriartortitseqqissanerluta paasiumaaratsigu. Aallaqqaammut misilittaaqqaassagatta qanoq paarilluarnerusinnaanerlugu. Kingornussassanngortitallumi mianersuuttariaqartut takussutissaqalereerpoq. 2018-imi kingornussassanngortinneqareersullu Nipisat takornarianut alakkartinneqarsimasoq paasineqarsimavoq. Umiarsuit takornariartaatit soorlu Nipisannukarsimapput uagut ilisimanngisatsinnik. Taamaattumik immikkut iliuuseqarpugut taamatut pisoqaqqinnginnissaat anguniarlugu. Umiarsuit takornarianik ilaasullit attavigalugit orniinnarsinnaanngikkaat massakkut piareersimannginnatta. Taamaammat aamma ukioq manna takusinnaavarput taakkunartoqarsimanngitsoq. Kisianni nalunngilarput takornarialerisut ilaat, soorlu assersuutigalugu Nipisannut angalaartitsisalereersut. Taavalu malugalutigu aamma Sarfannguanut soqutiginninneq annertusiartortoq. UNESCO-p nunarsuarmioqatigiinnut kingornutassanngortitai Qeqqata Kommunianiittut soqutigineqalereersimasut takussutissaqalereermat taakkununnga takornariartitsisarnissap pilersaarusiorluagaasumik minnerunngitsumillu takornarialerisartunik suleqateqarluni pilersaarusiortarnissaq pingaaruteqartoq Paninnguaq oqarpoq. Tassa uagut kingornutassiaqarfipput ila angisoorujorujussuugami taamaalilluta Uagut allaffitsinninngaanniit kingorna tassiaqarfilerisut marluinnaalluta. Taanna kisimiilluta suliassat kivissinnaannginnatsigu. Pinngitsuunngivilluta atorfissaqartipparput, suleqateqarnissarput, soorlu uani sapaatip akunnerata naanerani kingullermi aamma suleqatigalugit Danmarkimi Nationalmuseumi aamma Nuummi Nationalmuseumi aamma suleqatigalugu imatut workshoppertitsivugut illoqarfimmiunut. Tassa suleqatigiinneq taanna atortariaqaratsigu angusaqarniarutta. Aamma taamatulli takornarialerisut suleqatigisariaqarpagut. Taakkuugamik nalunnginnittut takornarissat sumut angalasarnersut. Tassalu uaguulluni UNESCO-mut apuussisartussat kingorna tassiaqarfiup iluani takornarissat qanoq amerlatigisut isertarnersut. Uagut aamma piumasarinnginnatsigu ila takornariarparpassuit taakkununnga uagut kulturitsinni eriagisassatsinnut ornigutiinnassasut. Mianereqqissaartariaqaratsigu taakku, taamaammat una suliamik ingerlatsitsiniartugut uku ukiut marluk tulliuttut qanoq paarinissaanut, immaqa oqaatigiinnaraanni ilinniarlugu. ATV-nut aqqusinniortoqarneratigut imaluunniit Sisimiuniit Kangerlussuup tungaanut aqqusinniortoqarneratigut siunissami takornariartarumaartussat qanoq amerlatigilissanersut Paninnguaq Fleischer Lyberthip kisitsisitalerlugu oqaatigiuminaatsippaa. Qularnanngilarli UNESCO-p kingornussassanngortitai ajornannginnerusumik tikinneqarsinnaalerpata takornariartartussat amerlanerulissasut UNESCO-p nunarsuarmi kingornussassanngortitai ornigarneqarluartarmata. Karl Davidsen oqarpoq Qeqqata Kommuniata takornariartitsisarnermut aningaasalersuisarnera siunissamut piareersarfigisariaqartoq. Isumaqarpunga kommuni annertunerussuarmik aningaasanik takornariarnerup iluani aningaasaliisariaqartoq. Soorlu Arctic Circle Businessi nunatsinni kommunit Qeqqata Kommuni nunatsinni kommunini, Qeqqata Kommunia akiliinikinnerpaasarpoq takornarialerinermut, aali nunatsinni takornariaqarnerpaaffiit ilaalugu kommunini. Taava ataqatigiissaarineq, inuttassaqarniarneq imminut tuniniarsinnaaneq Qeqqata Kommuniani takornarialerisoq sinnerlugit, Arctic Circle Business aallunnerulersinnaagaluarpaa aningaasat amerlanerussuit kommuniminngaanniit tunniunneqarsinnaapput imminut tuniniarnermut. Aningaasanik pisareerput takornarialerinerminngaanniit. Ullumikkut attaveqaatit pitsaasorujussuanngorsimasut atorluarlugit nunatta takornariarfissatut nittarsaattarnera qanoq periuseqarnikkut pitsaanerulersinneqarsinnaanersoq maani eqqartorneqartut ilagaat. Internettikkut, mobilikkut ujarleqqaartarami suut periarfissaappat. Taava aatsaat soorlu Get Your Guide saqqummeqqammerput oqaatigivaa. Nunarput tassani iluanianngilaq. Kisianni inuppassuit ullumikkut 60 procent tungaanut misissoqqaartarpaat, misigisassat suuppat. Kalaallit Nunaat ujaraangani nassaarisoqarnavianngilaq. Aamma misiginikuuarput soorlu Kalaallit Nunaat googleraangani nassaariminartorujussuusarami suut misigineqarsinnaanersut. Amerlanerpaatut ilaanni Visit Greenlandip allaqqalaartarpoq, kisianni erserinnarisariaqartoq, taamaappoq aamma taamaattut qaaqqunnikuuarput. Nunatta takornariarfissatut nittarsaanneqartarnera Visit Greenlandip misilittagaqarfigilluareerpaa nittartagaami amerlasoorpassuarnit paasisassarsiorfigineqartarpoq. Mads Skifte oqarpoq nittartakkatigut nittarsaassineq kisiat aqqutigisanngikkitsik nunarsuarmi aviisit imaluunniit takornariarfissanut angalatitsisartut angisuut nunarput pillugu allaaserisaqarniartut sullittaramikkit. Assersuutigisinnaavara aviisiliortut avataaninngaanneersut taavalu takornariartitsisut angalatitsisartut avataaninngaanneersut nunatsinnukartikkaangatsigit taava soorlu Arctic Circle Business suleqatigalugu makkua ataasiakkaat tuniniaasartut takornarialerisut taakku suleqatigalugit ukua allatassaanik, soorlu aviisiliortut allatassaanik immersornissaat imaluunniit takornariartitsisartut nunat allaninngaanniit sunik misigisassaateqarnerlutik takutinnissaannut taamatut suleqatigineq ingerlattarparput, taamaalilluta aamma aningaasartuutit qanoruna agguataarlugit ingerlanneqartarput. Mads Skifte aamma oqarpoq Arctic Circle Business Qeqqata Kommuniani takornarialerisunik qanimut suleqateqareersoq aamma namminneq suli qaninnerusumik suleqatigisinnaagitsik. Taanna aamma sullissilluartorujussuugami tassuunaqqullugu aamma kaammattorusunnartorujussuupput taanna aqqutigaluguluunniit aamma uagut suleqatigisinnaavaatigut. Ulluni pingasuni isumasioqatigiinneq takornariartitsinermik suliaqartut akornanni suleqatigiinnerulernissamik siunertaqarmat peqataasut neriuutigineqarpaat eqqartorneqartut oqallisigineqartullu kinguneqarluarumaartut. Inuup iluarisorujussuuaa ataatsimoornerat. Imatut ataatsimoorujussuarnikuunnginnami tamakkiisallutit. Taava tussaallattaalaarpakka ilai nutaat, qanoq, suleqatigiissamaartut. Taava iluaqutaarpalereerpoq. Maani ataatsimoornissaq kingorna suleqatigiittoqarnerulissasoq ilimagaajuk? Neriuppunga, aamma pissanganarpoq qanoq kinguneqarumaarnersoq tassa, assigiinngitsorpassuarnik saqqummiisoqarpoq. Neriuppunga kinguneqarluarumaartoq. Tassa nammineq aamma oqaatigaat suleqatigiinnerugutta angusaqarnerusinnaavagut, taanna aamma qaquguluunniit immaqa atorfissaqartuaannartussaavoq, taamaammat taanna paasisammat ilagivaat. Neriuppunga, tassami manna nunatta qeqqa ila Qeqqata Kommuniani periarfissaq amerlasoorujussuugami, taamaammat ukua una ataatsimiinneq massakkut ulluni pisoq, ulluni makkunani pisoq, imaat angusaqarfigiumaartoq, taamaalilluni amerlanerni takornarianik pissarsisinnaaniassammata. Isumaqarpunga oqaloqatigiinnerit maannakkut tusakkakka akunnitsinni oqariartuutigigaat, suu, suleqatigiinnerusariaqarpugut ineriartoqqissagutta takornariaqarnikkut.